Samuel khatna bungiat mi pi ten kumpipa angien u huan hi chi ahong hi a Samuel a upata a Israel mi te tung a vai hom mi in atapa te abol hi atama sapen min Joel a hi a azom min Abija a hi amaute Beersheba a vai hom te a hi u himale atapa ten ama omdan alakei wa sumle pai adel wa golna alawa dik a vai hom na akai koi uhi huchin Israel mi te upate teng teng aki khomwa rama a Samuel kianga aho uhi akianga ngai in na upa ma ta a na tapa ten la na omdan alaki hial u namdang teng teng bang a katung wa vai hom ding kumpi pa honbol sakin achi uhi himale akyanga katung wa vai hom ding kumpi pa honpia in achi un Samuel akipak sakke hi huchi in topa kyanga Samuel athum hi topan Samuel kyanga mi ten na kyanga again teng teng u ngai hia in nang hon dei lo a hi kei wa atungwa kumpi pa dia ke hon dei lo a hi zo u hi ai gupta gam apan na pi hiang ni apan tu tan a na athil hi dan teng teng u hon le ngat sana pathian dang te na hon sep san zel u ma bang in nang tunga a hi u hi huai ziakin athu u ngai hia in hima ale chitak takin vau hilin la atungwa vai hom mi kumpi pa tat dan ding kok mu in achi hi Samuel in topa thu teng teng kumpi pa ngien mi pi te a hil vek hi natungwa vai hom mi ding kumpi pa tat dan hi chibang a hi ding na tapa te u aladia ama ma a ding sakol kang talai a ding le asakol tung tuang mi te ding in asep ding a khen te asakol kang talai ma a atai ding u asepai sang khatte heutu ding le som nga te heutu ding asep dia khen khatte leilet ding bu la ding agal van te bol ding akang talai van bol ding in azang ding hi natanu te u gimlim bol ding an huan ding le tang ho bol ding in azang ding hi nalo na grape huan olive huan a ahoi ta ta ahon sud dia asikha te ape ding hi na hai chi le na grape huan a soma khat ahon lak sak dia asikha te le ahau sa te ape ding hi na sikha pa te na sikhanut na tangwal ahoi hoi te le na bong te ahon sud dia ana sem ding in azang ding na belam hon laka soma khat ahon lak sak dia no asikha te na hi ding u huai hun chiang in natel ding u kompi pa ziakin nakap he ding u himale huai hun chiang in topan ahon ngai hi ke ding achi hi himale mi pi ten Samuel thu azuinuam ke u ke a hi ke kompi pa inei nge ding u a hi huchi in namdang teng teng bang in i hong hi dia i kompi pa vai ahon hom sak dia inam te pi in gal ten ahon do pi ding achi ui Samuel in mi pi te thugian teng teng aza topa bil a again son hi topan Samuel kyanga athu u la uin la kumpi pa bol sakin achi hi Samuel in Israel mi te kyanga mi chi no mau khwa chia ta paitaun achi hi